إن لله عبادا فطنا خلطوا الدنيا وخافوا الفتنا. نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Sabâgiyân kaulâna Pangèran, akan tajem è pamèkkèran. Nellak dhunnya tako' pas aperrèyan, karna onèng ghâbâna pamukiman. Balita sè bhuto dâ' panyabrangan, paraona bhâghus pangamanan. والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. لا حول ولا قوة إلا بالله. رب زدنا علما وارزقنا فهما. وآتنا حكمة وبارك وارض اللهم جلسنا هذا وتقبل منا ومنكم وتقبل يا كريم. إلى القول. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في وجه التدرج إلى الإرشاد. واعلم أن الصبي في أول نشأته مستعد لقبول في أول في أول نشأته. نشؤه. نشؤه. نشؤه مستعد لقبول لقبول الحق من غير برهان بقدرة الله تعالى، فليلق إليه ترجمة العقيدة. ها؟ عقيدة. حتى يحفظه، فلا يزال يفهم ذلك شيئا فشيئا، ويترشح في باطنه، فلا يحتاج إلى أن يثبت ذلك بالبراهين. ثم لا يخوض العاقل في طلب البراهين إلا بقدر الحاجة، والحاجة فيه أن يعرض له إشكال ويتصدى لما يزيله. وأما الخوض في علم الكلام على سبيل الابتداء فمثله كإلقاء الرجل نفسه في البحر ليسبح، فإنه ربما لا يسلم اعتقاده. لا يسلم. لا يسلم اعتقاده عند الإصغاء إلى الشبه. نعم، ينبغي أن يكون في الناس من يقوم به إذا مست الحاجة إليه في دفع المبتدع أو إزالة شبهته. Terus? فصل. معنى الإسلام هو الإذعان والتسليم، ومعنى الإيمان هو قبول القلب، والله تعالى ذكرهما في القرآن فأراد بهما شيئا واحدا، فقال تعالى: فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين، فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين، ولم يكن إلا بيت واحد، إلا بيت واحد. إلا؟ ولم يكن إلا بيت واحد. بيت واحد. بيت واحد. وذكرهما مرة بمعنيين مختلفين. في قوله تعالى: قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. يعني أذعنتم ولا أذعنتم. أذعنتم. يعني أذعنتم ولم تنشرح صدوركم. فصل. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وأمدنا بأسراره وسائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة. فصل, panèka sèttong fasal, في وجه التدرج إلى الإرشاد, è dâlem jhâlân Tadrij. Tadrij itu andhân kan, apa, secara pelan-pelan, lho, bertahap, bertahap. Ilal irsyad, dâ' ka pètodhu. Jadi perlahan-lahan menuju pètodhu sè maksudnya, ya. Wa'lam, bân onènga sampèyan, anna shabiya, dâ' songkona sobi. Nah, kena gini. Fi awwali nusyi'i, dâlem pertamana pamberempan masa pertumbuhanna sobi, musta'iddun, panèka siap atau dipersiapkan, Pak. Liqabulil haqqi, untuk narèma pètodhu atau untuk narèma kabhendherran, kalerressan. Ajaran sè bhendher maksudnya Islam. Min ghairi burhanin, dari tanpa burhan, dari tanpa dalil, bukti. Bi fitratillahi ta'ala, kalabân fitrana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fal yulqi, maka aniba'aghina pasèra orèng, orèng seppona padâ, ghuruna padâ, ya. Ilaihi, dâ' ka sobi, tarjamatal aqidah, dâ' ka pemahaman atau artè akidah, keimanan, keyakinan. Hatta yahfadha, sampè' apal pasèra sobi. Wala yazalu, maka ta' ghingsèr pasèra sobi, yafhamu, panèka paham pasèra sobi, ba'da dzalika, samarèna sè kasebbhut, syai'an fa syai'an, sèttong maka sèttong, bertahap. Wa yatarassahu, bân aghili, mon makna asli ngremmes, nah. Bhâsa ngremmes, artèna bâ tombu jârèya. Fi batnihi, mengalir tombu padâ. Fi batnihi, è atèna sobi. Dâlem gua. Fala yahtaju, maka ta' bhuto pasèra sobi, ila ayyasbuta, dâ' ka arep tettep dzalika ponapa akidah, atau tarjamatul apa? Tarjamatul akidah sè ghuru. Atau ka al-haq padâ bil barahin, kalabân pamberempan bukti, pamberempan dalil. Tsumma la yahudu, maka karè-karè la yahudul aqilu, ta' apa, nyellem pasèra orèng sè andi' akal, fi talabil barahin, è dâlem nyellem kok dina ongghun, ya, artèna mendalami ongghun, yahudu, Pak. Fi talabil barahin, è dâlem nyarè pamberempan dalil atau bukti, illa bi qadril hajah, kecuali kalabân sakadâr kebutuhan. Wal hajatu fihi, bân dâddhi hajat fihi è dâlem talabul barahin nèka ghuru. Ayya'rida lahu, arep dâteng lahu dâ' ka sobi, iskalun, ponapa sèttong persoalan, sèttong parkara muskil. Fayatasadda lima yuziluhu, maka pas berusaha ngongghuwaghi pasèra sobi lima dâ' ka bhârâng yuziluhu sè mèlang ponapa ma hu dâ' ka iskal. Wa ammal haudhu, anapun dâddhi haud, mendalami, rè, kan. Fi ilmil kalam, è dâlem ilmu kalam, ilmu tauhid, rè, atau ilmu aqidah, rè. Ala sabilil ibtida, atas jalan permulaan. Famatsaluhu, maka dâddhi bhândhinganna. Ka ilqa'ir rajuli, panèka akantha nyampetaghi atau mowanga sèttong orèng, nafsahu dâ' ka abâ'na, melontarkan abâ'na, artèna acabbhur. Nafsahu dâ' ka abâ'na fil bahri, è tasè', liyasbaha, sopajâ alangngoy, sopajâ arennang. Fa innahu, maka songkona kalakowan rubbama, rubbama bisa dua ya, bisa rubbama, tasydid, bisa rubama, enga' è Al-Qur'an, rubama yawaddul, jadi bisa tasydid, bisa takhfif. Rubbama la yaslamu, ta' salamet, Pak, i'tiqaduhu, ponapa i'tiqad orèng. Indal isgha, è bâkto accep, ilal isbah, dâ' ka, otabâ subahi, ila subahi, dâ' ka bhârâng-bhârâng rumit, bhârâng-bhârâng subhat. Bhârâng-bhârâng sè cangkal. Na'am, èngghi, yanbaghi parjhughâ ayyakuna fin nas, arep bâdâ è dâlem manossa, man, pasèra orèng, yaqumu sè jumenneng pasèra orèng, bihi kalabân ya, al-haud fi ilmil kalam fi guru. Idza massatil haja, bilâ nyèddhing ponapa hajat, atau bilâ parlo ponapa hajat, ilaihi dâ' ka sè kasebbhut, dâ' ka ilmu kalam. Fi daf'il mubtadi', è dâlem nolak orèng-orèng sè ahli bid'ah, au izalati syubhatihi, otabâ maèlang syubha-syubha otabâ karancuan-karancuan, bârâng-bârâng sè samar ka rèng awam. Jadi, na' satèya maso' è dâlem carana kita sebagai rèng seppo, otabâ carana kita sebagai ghuru, otabâ sapa sè, apa, sè dhâddhi wali ra, sè dhâddhi pengurus rè kan, pengurus na'-kana' sobi. Baik panti asuhan, baik ghuruna, baik rèng seppona, baik mujahidin sè èberri' pasrah untuk ngurus na'-kana'. Dâremma? Arèya carana kita at-tadrij otabâ apa nyama andhân atau bertahap è dâlem kita aparèng hidayah atau aparèng pètodhu ngajhâri na'-kana'. Jadi, carana kita, dâremma tahapna kita è bâkto ngajhâri na'-kana', sopajâ na'-kana' ghellâ' dhâddhi irsyad, dhâddhi paham aghâma rèya, paham kabhendherran aghâma Islam rèya. Kèngèng, dhâbuna Al-Ghazali, "Anna sabiyya fi awwali nusyu'ihi musta'iddun li qabulil haq." Kèngèng, bahwa na'-kana' kènè' ro, sè omor 5 taon, 4 taon, 6 taon, 7 taon, arapa musta'iddun li qabulil haq. Dâri masa pertumbuhanna na'-kana' sè ghi' bhuru sampè' ka masa baligh, sampè' ka 15 taon, arèya ampon siap narèma kabhendherran. Siap narèma kabhendherran. Ètokol kan tao jhâ' sakè', Bang. Apoy jhâ' panas, tao. Èsèyom tao jhâ' rèng towana sayang. Èghighir tao jhâ' kalèro. Dhâddhi, musta'iddun, siap, bisa narèma ka, apa nyamana, narèma dâ' ka kabhendherran, dâ' kalerressan, otabâ dâ' pelajaran sè bhâkal bân abâ'na èsampèyaghi, sè bhâkal bân abâ'na èdidi'aghi, èbâlâ'aghi. Min ghairi burhanin, dâri tanpa burhan, dâri tanpa, ta' osa dalil abâ'na. Cong, ya' dalilla. Cetthok kokon, Cong. Dalil apa? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anu, ta' osa. Kenapa? Apa adhâ'âr koko? Koko ta' èketthok. Arèya kan fitroh. Ngetthok koko arèya fitroh. Otabâ orèng lakè' kodhu abinè, orèng binè kodhu alakè, arèya fitroh. Fitroh. Lah, orèng mon melanggar fitroh Pangèran, arèya akal ta' narèma. Kan bâdâ mon è dimma, è Hindu, è dimma polè penganut agama di luar Islam ra, bâdâ sebagian ta' ghellem abinè. Ta' ghellem abinè. Mon biarawati ro, ta' ghellem alakè, ta' bâgi alakè. Mon sè jujur, mon sè ta' jujur, ya luar alakè. Artèna ta' resmi maksudnya. Ya, tapè kabbhi jârèya, Ka', mola nolak fitrat Allah, bi fitratillahi ta'ala, kalabân sifat fitrah, fitrah kok sifat sè la tertanam è atèna orèng. Sifat asli manossa. Dhâddhi, mon manossa dâremma bhuton. Enga' lapar. Apa polè? Abinè jhâ' sè ghi' bhuru. Ngakan. Lapar. Nyellep. Kodhu dâ' iyâ, dâ' iyâ. Pokokna fitrah. Sifat fitrah. Lah, sifat fitrah ya. Fitratallahi allati fataran nasa 'alaiha. Bâdâ sifat fitrah, sedangkan la sifat la asli sifat manossa. Sabâb Allah Subhanahu wa Ta'ala la manossa fitrah kodhu dâ' iyâ. Ta' bisa melanggar, ya. Ta' bisa melanggar. Dâri fitrah rè, mon melanggar, pastè bâdâ orèng ta' narèma, artèna nganggep jhubâ' dâ' iyâ. Bâdâ orèng mon melanggar fitrah sè ghi' bhuru, atèna dhibi' la. Makè siap ta' narèma. Ta' narèma. Kan bânnya' kadhâng orèng. Yang sè lantaran ta' ghellem abinè. Terros yang dhibi' masoccè abâ'. Dhâddhi mon abinè ro ta' soccè. Kajantan ro èkala' orèng la, otabâ ta' soccè la, ta' parjhâka dâ'. Bânnya' anu dâ' iyâ. Bâdâ kadhâng èlong bilâ nèka mowa èobâ nè. Arè èobâ ka fitrah. Pastè ta', apa nyamana, mola nolak sifat fitrah sè ampon èparèngaghi Allah dâ' ka manossa sè ghi' bhuru. Bahkan abâ'na dhibi' saos sè alako, arè bâdâ kakastan, bâdâ kata'nyamanan, ta' tentrem. Tapè mon orèng la bâdâ è fitrah, nyaman. Orèng mon la bâdâ è fitrah, soalna la bâdâ è fitrah, nah. Bâdâ è fitrah, bâdâ sifat sè èkakan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, manossa kodhu dâ' iyâ sè bâdâ. Manossa kodhu dâ' iyâ. Nah, Fitratallahi ta'ala. Nèka sèfat fitrah, sè èlakan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èsabâ' è atèna. Lah, manossa rèya, na'-kana' kènè' sè ghi' buru, kor molaè ghi' kana', molaè ghi' kana' bâdâi carana dhâ'âr ghi' sakangan, carana adâ' mara becco, mara dhâ'âr, becco, adhâng, bân samacemma. Tor'aghi, ajhârin tentang syariat rè, bâli kalabân sejarah laonan, sènga' embi' rèng towana jâ' iyâ mon anu. Arè siap la narèma bâlâjhârân sè ghi' buru siap. Tauhid, sè ngator alam rè, Jong, sè dâ' iyâ, sè dâ' iyâ. Lebbi mon ana' bhuto apa ka abâ'na, jhâ' langsung, "Iyâ, bismillah." Bâli ajhâri, mènta ka Pangèran ghâllu, na', adu'a. Maso'aghi ghâllu. Tauhid, maso'aghi ghâllu ka atèna na'-kana' sè ghi' buru. La, min ghairi burhanin bi fitratillah. La na'-kana' sè ghi' buru bisa narèma jhâ' arè sè èbâli bapa'na bhendher, sè èbâli anu bhendher. Kalabân apa? Tanpa burhan, tanpa dalil. Kakè coma mon ta' aganggu orèng, ta' bhâkal èganggu orèng. Jhâ' manyala'an ka orèng, ta' bhâkal èsalaè orèng. Nèser ka orèng, bhâkal ènèserra orèng. Yâ, bâlâ'aghi, bâlâ'aghi. Mon ka sakanca'an jhâ', dâ' iyâ, mon anu, pastè narèma, ta' osa dalil. Wal yulqi ilaihi tarjamatal aqidah hatta yahfadhah. Wa la yazalu yafhamu ba'da dzalika syai'an fa syai'an. Maka dâri jârèya, karena na'-kana' ampon siap untuk narèma kabhendherran, untuk narèma akidah, untuk narèma syariat rè, sè lerres rè, untuk narèma pelajaran rè, maka bagi orèng seppo, bagi morèd, bagi ghuru, bagi orèng sè ngurus na'-kana' kènè' sè ghi' buru, bâlâ'aghi. Na'-kana' ghâ' terap, bâlâi maso'è akidah, ajhâri akidah, ghâni' sakonè', hatta yahfadhu, sampè' paham, sampè' apal. Mon la apal, mon la tao, fala yazalu yafhamu ba'da dzalika syai'an fa syai'an, maka na'-kana' ghellâ' ongghâ dhâggi'. Ongghâ, sajân ongghâ, sajân paham, sajân ngartè, sajân paham, sajân ngartè, syai'an fa syai'an, ghântong sèttong. Sajân paham, sajân paham, sajân paham. Dhâddhi, jhâ' apa, jhâ' romasa kakè ta' maso' apa sè èbâlâ'aghi kakè ka na'-kana' sè ghi' buru. Arapa polana? Karena na'-kana' sè ghi' buru ampon bâdâ akal atau bâdâ atè nurani sè apa polè bâdâ fitrah. Fitrah sè ampon èparèngaghi Allah dâ' ka sèfat sè èkaandi' manossa, sehingga na'-kana' ghellâ' paham, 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 ghântong sèttong. Apa sè èbâlâ'aghi, apa sè èpelajari, apa, paham. Marè jârèya kèna, wa yatarassa bi fadlihi fala yahtaju ila an yasbuta dzalika bil barahin. Maka dâri jârèya, sampon molaè ghi' kana' èajhâri akidah, ajhâri akidah. Wa yatarassa, dhâggi' pas tombu, atau mengalir, è atèna na'-kana' sè ghi' buru. Apa? Kakokohan, kakowadhân tentang akidah, tentang tauhid. Sehingga kalabân kokon iman sè bâdâ è atèna na'-kana' sè ghi' buru, molaè ghi' kana' sè èajhâri akidah, maka na'-kana' sè ghi' buru paham Allah, onèng Allah, ta' bhuto dalil. Ta' bhuto dalil, ta' bhuto rèya, ta' bhuto, ta' bhuto. Ta' osa ka Pangèran. Ajhâri na'-kana' ghellâ' akhlak ka rèng seppo. Paènga' ka rèng seppo. Jhâ' dâ' iyâ, Cong, rèng seppona. Kakè sè arabâ rèng seppona dâ' iyâ. Terros bâli, rè. Ta' osa bherri' dalil, "Wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." Ta' osa bherri' dalil. Apa polè ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ojhân. Mon atanya. Ojhân dâri langngè'. Bânnè langngè', na', sè ngojhân. Ojhânna, toronna ojhân dâri langngè', ojhân dâri langngè', coma sè ngojhân atas parèntana Allah. Terros so'-maso'aghi. Akidah terros so'-maso'aghi. Na'-kana' ghellâ' sajân dhugghâ, sajân dhugghâ, sajân dhugghâ. Akhèr kennal Allah. Akhèr kennal Allah. Ènga' kakè mon ngakan, palèng bhârâng sapèlè ngakan, na'-kana' ta' bersè ngakan è pèrèng. Bâli. Arè mat rajâna. Arèya. Jhâ' kita rè dâ' iyâ, jhâ' sè buru. Kita rè mon ka ana', mon ka kalowarga, malè rè malarat. Mon ghighir, iyâ. Padahal bhidhâ'aghi jârèya, ngajhâr bân malè bân ghighir palaèn. Kita rè kabânnya'an ghighir. Jhâ' dâ' iyâ, ta' ollè, anu. Lah, ta' maso' na'-kana'. Kodhu bâli. Bâli makana è surat Al-Luqman to bârâmpa kalè. Sayyidina Luqman kapotoran, "Ya bunayya, "Ya bunayya." Ya, Nabiullah Ibrahim padâ. "Ya bunayya, inni ara fil manam anni adzbah." "Ya bunayya," panggilnya "Ya bunayya." "Eh, Cong." Arèna. "Cong, nana." Arèya kata-kata mau'idhah, kata-kata untuk malè na'-kana'. "Ya bunayya, ya bunayya." Jadi, apa, lebâlâghi tauhid, lebâlâghi. Misalnya mènta rèya, ya, bismillah, na, du'a ka Pangèran, ya, mandhâr bapa' andi' rezeki. Arèya tauhid, kana'. Jadi, bilâ ana' butuh apa ka kakè, "Pa', tokona sepeda, anu." Ya, mènta na' ka Pangèran, ya, mandhâr bapa' andi' rezeki bânnya', insyaallah, ngelakè. Jadi, Allah ro pakenal, kana'. Allah pakenal. Molaè ghi' kana' rè. Molaè ghi' kana' sampè' na'-kana' ghellâ' berkembang, berkembang, berkembang. Bilâ bâli', ta' takerjhât. Arapa polana ghi' kana' ampon ètrap, ampon maso' akidah ghellâ' èpelajari. Èpelajari. Enga'-paenga' rè kan. Nah, fala yahtaju, jadi harus penting. Wa yatarassakh fi batnihi fala yahtaju ila yathbuta dzalika bil barahin. Jadi kita na'-kana' ghellâ' onèng Allah, na'-kana' ghellâ' kowat akidana. Ta' osa ghi' bâdâ dalil, kana'. Ta' osa ghi' bâdâ dalil. Arapa kalabân kita sebagai orèng seppo otabâ ghuru otabâ apa, orèng sè arabân na'-kana' kènè' sè buru, molaè ghi' kana' ditanam akidah, èpakenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ghellâ' yatarassakh, yatarassakh. Atombu, terros nyelbi', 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 otabâ, apa nyaman, mengalir, awap, ngremmes sakèng apa? Akidah ghellâ' sajân kowat, sajân lèbâr, sajân koko, akidah ghellâ' sajân koko. Sehingga paham, dâ' iyâ paham, paham ka Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa bil barahin, tanpa bâdâ dalil. Angèn kok nyambâ' pernah cerita kan, bâdâ orèng ulama besar dihormat karena onèng Allah kalabân 100 dalil. Pas orèng seppo adhâbu, "Oh, dhâddhi panjhennengngan sè paham, sè onèng Allah ampon 100 dalil, kaulâ onèng Allah ta' osa dalil." Dhâddhi ka orèng ulama rè pas takerjhât. Jhâ' orèng onèng Allah la jelas dâ' iyâ rè. Al-Zahir, Allah sè maha jelas, maha peddhâng. Maha peddhâng, maha jelas. Masa' ghi' ta' paham jhâ' Allah sè maodi', jhâ' Allah sè mabâdâ abâ'na, jhâ' Allah sè masèdhâ, jhâ' Allah sè melahirkan abâ'na. Allah sè abhâreng sehat, Allah kabbhi sadhâjâ parkara Allah sè nabdhâ. Mon bânnè Allah sè nabdhâ. Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Lau kana fihima alihatun illallah lafasadata." Jhâ' sakèng bhumè langngè' rè Pangèran bânnè Allah, pas pangèranna bânnya' rè kan. Maka yakin lafasadata, bhumè langngè' rè rosak. Jhân sèttong bi' kowe pojhâna, jhân sèttong ta' ojhân. Jhân sèttong pamalemma, jhân sèttong ta' pamalemma. Rosak. Arè penting. Nah, dhâddhi kèng iyâ, bagi kita rèng seppo sè nga' mon malana pottrana, jhâ' ghighir, jhâ' sambi ta' kèra maso'. Dâremma, "Ya bunai." Panggil, "Cong, ya, Cong." Bânnè dâ' iyâ, Cong, mon anu. Molaè ghi' omor, ya, na'-kana' la paham rowa, 4 taon, 3 taon, 5 taon, la bâli la rowa. Jhâ' sampèyan dianggep kakè, "Oh, toro' rajâ ghi' na'-kana'." Ah, jadi sè bahaya, kana'. Bâdâ na'-kana' langka ka rèng seppona, atokar bân sakanca'an, misalnya cangghi. BM, Tuan, jhâ' biyasa jhâ' na'-kana'. Jhâ' sabiyasa'aghi. Arapa kana' na'-kana' ghellâ' musta'id. Ampon andi' persiapan untuk narèma dhemma sè bhendher. Didik bân-abân, bâli. Bâli. Tapè kèngèng. At-ta'allum fis sighar kan naqsy 'alal hajar. Wa ta'allum fil kibar kan naqsy 'alal ma. Orèng ngajhâri na'-kana' rèya padâ bân alukis è bâto. Malarat. Dhâddhi mon èbâli sakalèan kadhâng ghi' ta' enga'. Bâli du kalè, mon sampè' lèma kalè kadhâng, bah, luwè. Dan mon ampon mon ngokèr è bâto, makè atusan taon pagghun bâdâ okèrna. Tapè mon bâlâjhâr è bâkto seppo, remaja seppo ghâmpang, sakejjhâ' paham. Kadhâng kita èbahas paham. Sakejjhâ' èlang. Arè bhidhâ. Dhâddhi, ta' arapa ghi' malè, ayo. Cè' dâ' iyâ mon anu, cè' dâ' du kalè, tello kalè. Tapè bilâ maso', ro, cekka'. Bârâmpa bânnya' abân. Kadhâng ollè, "Iyâ, lambâ' engko' pernah èbâli dâ' iyâ." Ghi' kan anu kèngèng, Mas. Tang orèng towa lambâ' ngoca' dâ' iyâ ghi' kangko. Lambâ' ro èkèngè. Pelajaran lambâ' ro èkèngè. Pas kana'-kana' ro, jhâ' sampè' abâ', apa, jhâ' sampè' abâ' andi' angghâbân, oh, jhâ' ghi' na'-kana' toro', jhâ'. Arowa mon la maso' pelajaran, paham la na'-kana' maso' apa sè èbâlâ'aghi abâ', bhâkal cekka' ro salamaya. Maka jhâ' sengka ngajhâri ana'. Ta' osa kètab, jhâ' ta' sakibur, jhâ' ngajhâri ana'. Bânnè dâ' iyâ, kalèro. Carana bhâjâng jhelling, carana wudhu jhelling. Bahkan carana adhâbu. Mon lebur nyanyi, dhuli bâlâi. Lebur dâ' iyâ bâlâi. Aro na'-kana' pon siap untuk narèma apa sè bhender. Maka jhâ' sampèyan dianggep jhâ' na'-kana', jhâ' na'-kana'. Justru jârèya sampèyan abâ' ghâmpang ngobâ na'-kana'. Mon la rajâ sakalè kakè, lèya' kakè. Mon la bâlik, lèya'. Lèbât 17 taon, wong, rèng towana sè nyen-nonyen. Itu mon ghi' na', mon ghi' na', mon ghi' kana'. Lajâri, bâlâi. Jhâ' kasengka. Malè sakalè, du kalè, tello kalè, empa' kalè, lèma kalè. Tapè intin bilâ maso', bilâ cekka', wis malarat engko' èpèla'. Fala yazalu yafhamu ba'da dzalika syai'an fa syai'an. Tsumma la yahudul aqil. Mari la rèya. Dhâddhi intin kita sebagai rèng towa, kana'-kana' kodhu, molaè ghi' kana' kodhu SE, tauhid. Mangkana bân sahabat modâ, kunna ta'allamna al-iman qabla al-Qur'an. Sèngko' kabbhi rè belajar tentang iman sebelum belajar Al-Qur'an. Sebelum belajar Al-Qur'an. Kita apa dulu kan Qur'an èpakadâ'. Iman ètor'aghi ka sakola'an. Jadi, molaè ghi' jârèya iman terpagi. Pelajaran keimanan terpagi ka na'-kana'. Dâremma carana terpagi ka na'-kana'. Sambungaghi ka Pangèran, jhâ' ta' sakibur. Minta apa, minta apa, Allah maso'aghi, jâ. Iyâ, Na', du'ana Bapa', yâ. Du'a rezeki akè. Allah bâlâ'aghi. Ayo sembahyang, sembahyang, lalu nang Pangèran. Maso'aghi, pokokna Allah maso'aghi, Allah maso'aghi. Mon pas atanya zat Pangèran, ya, kan. Allah ni, Allah nanti, Pak. Ta' kèra, kita dâpa' rè. Jelasan di dulu kan jelasake tentang Allah nanti dari pernah tanya. Oh, pernah tanya, ada iya. Oke. Mon anu, apa? Jawab-jawabna abâ' anu, abâ' larat na'-kana'. Jadi intin dah iya. Apa nyaman ghâmpang ra. Nambah Kanjeng Nabi pernah èprèksanè dâ' iyâ kèya, orèng, tapè orèng ta' sakibur, orèng bânnè ahli ilmu, bânnè orèng ahli sè dâsarna ilmu. Kanjeng Nabi coma adhâbu, "Sama." Lebbi ghâmpang maksudnya, malè ta' jang-panjang lebar. Bisa ma. Tapè dhâggi' pelajari polè. Pelajari polè. Pokokna jhâ' anu, mon bisa jhâ' menuju ka dimma Allah. Jhâ' pertanya'aghi dimma Allah. Aina Allah? Ini pertanyaan-pertanyaan bid'ah. Dhâbuna Imam Malik, Imam Malik pernah ètanya'aghi lambâ', "Aina Allah, dimma Allah?" Imam Malik, pertanyaan kakè jârèya bid'ah. Maksudnya dâremma? Molaè lambâ' dâri para anbiya, para sahabat, para, adâ' orèng hebat atanya dimma Allah. Adâ' bâdâ orèng ngako Islam, pas ghi' atanya dimma Allah, arèya pertanyaan bid'ah. Ma' ghi' buru bâdâ. Ta' osa tanya'aghi dimma Allah. Tapè buktè bâdâna Allah ampon nyata. Dimma kètab sè sesuai kalabân kabâdâ'ân, kalabân alam, ya. Mon ta' kèng Al-Qur'an bukan sesuai. Dâri aèng sperma, dâri rèya, dâri rèya, dâri buktè Al-Qur'an, dâri buktè hadis, ya. Kabbhi sesuai menunjukkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arèya mon bagi kita lah, bagi kita sè awam lah, sè awam Allah. Aèng jhâ' ta' sakibur, mon bagi orèng sè hebat, wah, ta' osa dalil. Untuk onèng Allah, untuk paham Allah, ta' butuh dalil. Arapa? Karena kita rè paham dhibi'. Kakè mola, apa nyaman? Nyaman, nikmat nyaman, boy. Nikmat sehat, nikmat nyaman. Kakè kè' gigi sekonè bâlâ strober sekadang 2 arè, 3 arè. Ta' bisa ngobâr dhibi'. Ambil akan tabâi kadang tadi keluar mon ta' kèng sapa berarti kabbhi sè ngatur? Allah. Jadi di balik jârèya kabbhi sadhâjâna takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokokna intina dah. Bâli ghâllu na'-kana' sè ghi' buru, sobi sè ghi' buru tentang Allah, maso'aghi Allah. Tapi para sahabat, ya, para sahabat muda, para tabi'in, adhâbuwâghi, sèngko' Abdullah bin Mas'ud, engko' lambâ' è bân Kanjeng Nabi, kabbhi bân para sahabat. Arè bân Kanjeng Nabi, ya, terap Allah ghâllu. Keimanan ghâllu. Belajar tentang keimanan. È bâkto kita ngadhebbhi musibah, dâ' masambhungngaghi ka Pangèran. Arè èpakowat ghâllu, alhamdulillah. Arè jârèya baru belajar Quran. Arè dhâbuna Abdullah bin Mas'ud. Satèya dhâbuna Abdullah bin Mas'ud, la. Tapi generasi tabi'in, generasi bagus, rè. Generasi tabi'in, orèng hebat juga. Satèya rèya kebanyakan belajar Al-Quran è sabellunna iman. Padahal generasi terbaik. Jadi kita rè, arè ya, jhâ' kaloppaè. Terbagi. Molaè ghi' kana', la paham rè ghân paham sakè', la ngartè ra mon èbâli, harus sampèyan maso'aghi ghâllu. Seduken na'-kana' sè ghi' buru. Seduken na'-kana'. Maka kalabân sèfat fitrah sè ampon èparèngaghi Allah dâ' ka manossa, maka orèng na'-kana' sè ghi' buru tanpa dalil, tanpa buktè, cokop narèma atèna ghâllu, arè bhendher la, arè bhendher la. Kalabân sèfat fitrah sè èkaandi'. Sabâlâmma bâdâ India, kana'. Bâdâ India rè manusia terpanjang kokon. Alè'-palè' kokon. Berapa meter? Ta' èkettok. Iyâ, iyâ. Tapi memecahkan rekor manusia terpanjang kokon. Jadi lebur dâ' iyâ. Iyâ, can jadi lebur. Padahal jhâ' sakèng ètanya'aghi atè dâlem, ah. Ta' lebur, wah. Fitrah. Sapa bhâi mon menyala atau bertentangan bi' fitrah sè ampon ètetteppaghi Allah è atèna manossa, kalèro. Jhâ' sonnat, coba. Rèng lakè' jhâ' sonnat, misalnya. Orèng kodhu ngakan, kodhu ngènom, kodhu tèdung. Pas jhâ' tèdung, ah. Arè kan fitrah kabbhi, jhâ' tèdung, misalnya. Membahayakan. Jadi apa sè bertentangan bân fitrah, pastè nolak. Sepeda. Fitrah sepeda rè bensin apa aèng? Bensin, bherri' aèng. Aghâlebbek karo. Dâdâ iyâ kèya, ya, fitrah. Sifat fitrah sè ètanem bân Allah, è atèna manossa jârèya. Jadi, mon orèng menggunakan ongghu mata, apa, hati nurani, sanubarin deh kan. Atè dâlemma, atè bersèna, maka orèng jârèya insyaallah kennal Allah, onèng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kennal dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa barahin, tanpa pamrempan bukti, tanpa pamrempan dalil. Arè intin. Pokokna intin yang sè ghi' buru, molaè ghi' kana' terpaghi, kennalaghi Allah, kennalaghi keimanan è atèna na'-kana' sè ghi' buru. Carana adhâ'ârraghi, ènga'aghi. Tèdungnga. Baik akhlak, aro nem-tanemmaghi dhisè la. Molaè ghi' kana'. Tsumma la yahdhu, mangkèn marè. Tapi jhâ' sè ghi' buru ya, alat tadrij. Andhân, setahap, bertahap, bertahap. Marè jârèya, "Tsumma la yahdhul aqil fi talabil barahin illa bi qadril hajah." Nah, mangkèn laèn polè. Bagi orèng sè andi' akal, orèng sè andi' akal, è dâlem fi talabil barahin, è dâlem nyarè dalil tentang Allah, dalil-dalil mengenai tauhid la, mengenai akidah. Jhâ' lem-dâlem. Jhâ' terlalu dâlem nyelesè kèna. Jhâ' terlalu dâlem nyelesè. Illa bi qadril hajah, kecuali kalabân sakadarra sè kebutuhan. Jhâ' terlalu mendalami ilmu kalam, jhâ' terlalu mendalami tentang sifat Allah, dzat Allah, jhâ'. Jhâ' terlalu dâlem jârèya. Penting la kennal Allah, wis. Soal apa kèna? Kita ta' duga, na. Jhâ' kita makhluk. Wah, anu, sifat Allah sè penting ghi' kennal sifat bhâi la. Wah, anu, Pangèran ta' duga. Jhâ' rèng makhluk. Itu kaya Al-Qur'an. "Ma qadarullah haqqa qadrih." Ta' bisa, ta' bisa untuk nakdir ngèra'aghi Allah kalabân sèdhâr-bhendhârrâ parkèra'an. Ta' bisa, Pak. Sesuai kalabân, ta' bisa. Kita makhluk, bro. Dâremma. Kan kita kenal Allah, kita la ontong rajâ, la. Sokkor rajâ. Ta' osa ghi' lem-dâlem. Kecuali illa bi qadril hajat, kecuali kalabân sè kebutuhan. Kebutuhan apa dalilnya? Maksudnya mon kebutuhan kok ampun membutuhkan dalil, apa dalilnya? Ya, dalilnya. Wal hajah, ya, apa kebutuhan gua? Wal hajatu fihi an ya'rida lahu iskalun fa yatasadda lima yuzilu. Akan misalnya bâdâ bhârâng iskal, bâdâ bhârâng muskil terjadi, ya, atau terjadi è sèttong kelompok misalnya orang berdiskusi apa, enga' lambâ' Imam Abu Hanifah, wah. Sè debat bân orèng ateis. Maka abâ'na baru maso' nyarè dalil sakèng apa? Nyarè dalil untuk menunjukkan tentang keesaan Allah, tentang tauhidullah, tentang kasèttonganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paè malè èlang karancowan sè ghi' buru, atau masalah-masalah sè, apa, sè bisa mamang-mangka akidana orèng, nyarèaghi dalil bân abâ'na, nyarèaghi bukti malè èlang. Tapi mon tadâ' la biyasa enga' sè kèng kok bâ'na abâ'na. La ghâmpang, la ghâmpang. Wè, sè ghi' lem-dâlem terlalu dâlem ghâllu. Arapa polana arèya? Wa ammal khawdu fi ilmil kalam ala sabil ibtida, fa matsalu ka ilqa'ir rajul nafsahu fil bahri liyasbaha, fa innahu rubbama la yaslamu i'tiqaduhu indal isgha ila subhi. Karena orèng mon terlalu mendalami ilmu tauhid, terlalu mendalami ilmu kalam tentang akidah, ilmu tentang akidah itu. Sedangkan abâ'na ala sabil ibtida, abâ'na ghi' bâdâ è permulaan. Maksud ghi' belajar syariat, kena. Ghi' ta' makrifat ka Pangèran maksudnya, ya. Ghi' ta' makrifat ka Pangèran, ghi' abâ'na nga' sendiri, ya, bhâjâng. Ma' patè ghântheng bhâjângnga. Kadhâng mangkè bhâjâng ghi' libur arasan. Berarti ghi' ibtida. Ghi' syariat dengan pangkadhâ, bânnè hakèkat, bânnè makrifat, maka bhândhingnga orèng sè ghi' buru, orèng sè ghi' dalam tahap syariat, dalam tahap salik, orèng sè ghi' berjalan menuju Allah, pas mendalami terlalu dalam tentang makna tauhid, maka orèng ghellâ' padâ bân orèng acabbhur ka tasè', tojjhuna arennengnga, arennengnga. Kabânnya'an orèng sè acabbhur ka tasè', soalla ilmu tauhid dhâlem, dhâlem amik, bahrul amik, tasè' sè sanget dhâlem. La yaslamu i'tiqaduhu, bânnya' ta' salamet, kana'. Akidana bânnya' ta' salamet. Mon orèng terlalu mendalami dâ' ka ilmu tauhid sè ghi' buru, terlalu dalam. Mangkana mon setelah orèng-orèng soleh, kana', orèng-orèng ulama salaf, para sahabat. Para sahabat bilâ dâpa' ka ayat, "Yadullahi fawqa aidihim," tanangnga Allah è attassa tanang-tanangnga manossa. Apa sè maksud Allah? Dhâbuna, ya? "Amanna, amanna billah wa bi muradillah." Sèngko' iman kalabân Allah, bân apa sè èkakarep sareng Allah. Dhâddhi, ala yadullah dhinèng tanang Allah, kan Allah adhâbu tanang. Engko' beriman, tanang Allah. Coma sè maksud tanang Allah, ya mongghu Allah, tanang Allah, mongghu Allah dâremma. Jadi tafsirna para ulama salaf. Mon para ulama khalaf tafsir polè. Tanang Allah, maksud tanang, wah, kakowasaanna Allah. Tapi mon ulama salaf, para sahabat, ya, kalabân dhahir lafal. Yadullah, Allah bersemayam di atas aras. Iyâ, iyâ. Istiwa, istiwa mongghu Allah, dâremma istiwa mongghu Allah. Adâ' tao makhluk. Ya Allah sè tao. Allah Pangèran. Tanangnga Allah, tanangnga Pangèran. Sapa sè tao? Enga' apa tanangnga Pangèran? Jhâ' tanang kocèng laèn kok bi' tanang manossa. Pas entar ka tanangnga Allah. Dhâddhi, dâ' iyâ, ala muradillah. Amanna billah wa bima ja'anillah ala muradillah. Iman kalabân Allah bân apa sè dâteng dâri Allah, lafal Al-Qur'an maksud dâteng dâri Allah, tetapi kalabân apa, kalabân tojjhuwân otabâ karep sè èkarep Allah. Iyâ, atanang, kèng tanang, tanang, tanang mongghu Allah. Sè èkarep Allah. Bânnè tanang-tanang can manossa. Ini. Arèya anuna. Ta' terlalu dalam. Sambil Sayyidina Abu Bakar, radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali, bahkan Sayyidina Ali. Masalah ilmu, abahas Allah, rè. Ya, ta' ghellem. Arapa? Orèng mon abahas tentang Allah, padâ bân orèng maso' ka hutan, kana'. Hutan petteng. Sè kalowar polè rè malarat, kana'. Sè kalowar polè dâri hutan sè ghi' buru nyarè jhâlân polè kalowar ta' malarat. Mon la maso' ka hutan sè petteng sè ghi' buru, hutan lèbur, petteng, bânnya' kabungkana, maso' abâ'na. Ra-kèra bânnya' bisa kalowar polè apa sesat? Adâ' nyarè jhâlân kalowar ta' andi' nemmo. Akhèr matè è dâlem kok, ca'na. Mantèng ka petteng. Lah, dâ' iyâ kèya mon apa tentang Allah. Mangkana jhâ' ta' osa lem-dâlem. Mon dâlem ghâllu, ya, terros ghibur. Rubbama bânnya' arèya orèng ghellâ' i'tiqadah akidah ta' salamet. Mon la mendalami terlalu dalam ilmu akidah, ilmu kalam sè ghibur. Na'am, yanbaghi an yakuna fin nas man yaqumu bihi. Tetapi bâdâ sabâgiyân kodhu nennengngè tempat jârèya. Maksudnya dâlem. Ilmu-ilmu tentang pembahasan ilmu kalam bâdâ dâlem. Makanya alhamdulillah, Ahlussunnah wal Jamaah lengkap. Lengkap bab akidahna, lengkap bâdâ. Lebbi dâlem pembahasan bâdâ. Dhâddhi, bâdâ sabâgiyân orèng sè la kan èberri' pangkat ngajhâri bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi bagi kita secara keseluruhan, mon abahas tentang Allah, ta' osa lem-dâlem, ta' osa dâlem ngajhi, sè èbahas kakè Allah polana. Kakè apa tema kaèn bhâi jhâ' panjang lebar kok. Tarampeh lagi kilo raja. Mangkana simpel kan mon bagi kita Ahlussunnah wal Jamaah, sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala sè wajib 20, sè muhal 20, sè bennang sèttong. Wah, itu jârèya. Dâlem jârèya makna cokop. Penting apa ndak? Bener-bener tarèma kalabân atè mantep tanpa keraguan. Na'am ya, Mbak. Jadi perjuga. Kadang ada sebagian lakukan kodhu berkecimpung di dalam ilmu tauhid sè ghibur, mendalami ilmu tauhid. Arapa? Mungkin lakukan bâdâ kebutuhan. Arapa polana? Fi daf'il mubtadi' au izalati syubhatihi. Untuk nolak paham orèng-orèng sè ahli bid'ah, orèng sè sesat dongna. Au izalati syubhati, atau maèlang pèkkèran jubâ'ân atau pèkkèran sra'but lah orèng-orèng ahli bid'ah. Kalabân dalil, iyâ, dalil, dong. Dhâddhi, mon orèng bâdâ è bidang perdebatan, sakèng apa, kodhu perjuga mendalami jârèya. Ayo, mulai jârèya sè ghibur, kalau mayoritas engko' bân-abân, wis, betul lah, kakè paham jâ' adâ' Pangèran kecuali Allah, sadhâjâna rèya kalabân atorra Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' mungkin dâ' iyâ mon ta' kèng bâdâ atorra Allah Subhanahu wa Ta'ala, cokop è jârèya, lajâng-bâjâng, la pateppa' ibâdâna, pateppa' atèna kakè. Ikhlas ka Allah, rèya ta' osa ghi' bahas Allah dâremma, dhiyâ Allah bâdâ dimma, dhiyâ Allah dâremma ghu' mendingan Allah, dhiyâ dâremma tanangnga Allah, dhiyâ ta' osa. Paham, ghi? Faslun, ma'nal Islam. Maksudnya, ma'nal Islam. Tapi intinya pembahasan sè ghibur penting lah bagi na'-kana', ana'na kong bân-abân. Yang umur 4 taon, 5 taon, 6 taon, 7 taon, sampè' ka baliu, abân kodhu, apa, kodhu telaten. Ya, kodhu telaten memasukkan akidah, ngajhârraghi akidah, otabâ ngajhârraghi tentang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ka na'-kana'. Mon enga' mangkana è Yaman bâdâ sè adhâbu, amit, ta' kalowar bulu kamalonna kecuali sadhâjâna jârèya ampon amèmpè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita jawaban kan, ati amèmpè. Entara mèmpè, amin. Amin, ya Rabb. Jadi, aki kodhu terap jârèya. Wah, sèttong ulama besar, ya. Ma'ruf Al-Karhi, nah, Ma'ruf Al-Karhi. Molaè omor 7 taon, ro, apangghi bân Kanjeng Nabi, yaqadhah. Yaqadhah kok bânnè dung-tèdung, nah. Dar-sadar dâ' iyâ, rè. Dar-sadar dâ' iyâ, rè. Èntarè Kanjeng Nabi. Bânnya', Imam Abu Daud. Imam Abu Daud, sè ngarang kitab Sunan Abi Daud. Bârâmpa hadis, ro. Bârâmpa jilid. Arowa èdhâteng ulama besar nyaman, Abdillah At-Tustari. Arè ulama tasawuf luar biasa, lho. Entar ka Abi Daud, laèn naghârâ, kan? Tojjhuna apa? "Da'ni uqallibu famak." Dhin atèn bherri' èdin ghulâ terro nyokcobhâ bibir sampèyan. Karena dari bibir sampèyan nèka keluar hadis Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada orang wali besar, lho. Wali besar. Bâdâ polè sebagian, iyâ, mon Syekh Abdul Qadir la biasa pèreng. Syekh Abdul Qadir pernah adakwa è naghârâ dimma dâ' iyâ. Ta' ghellem, bahasan ta' bisa, bol. Akhèrra Kanjeng Nabi rabu. So anga-anga. Copè bân Kanjeng Nabi. Langsung bahasa paham kabbhi. Dan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu iyâ. Jadi, penting nga' jadi kena. Mangkana molaè ghi' usia dini ro ajhâri sunnah Kanjeng Nabi, cara ngènoma, Carana adhâbu, cara, pokokna la maso'aghi gitu kan. Sampè' bâdâ ulama adhâbuwâghi, dâri segi adhâ'âr, arola ajhâr ana' malebur ghângan. Karna Kanjeng Nabi bur-leburna adhâ'âr kalabân ngangghuy ghângan. Ni'mal udhum al-khallu. Kanjeng Nabi sampè' ngalem ngono. Ghângan palèng nyaman rè cokka. Yâ nakal, cokka. Kemma nyaman bi' esso. Hah? Iyâ. Ayo dâri Kanjeng Nabi senneng adhâ'âr kalabân ngangghuy ghângan. Ni'mal udhum al-khallu. Palèng ghântheng, palèng nyamanna ghângan, ghângan cokka. Sunnah, sunnah. Ampon è kitab Akhlak lil Banin, biyasana kitab-kitab ibtida'an rowa kana' ghi' kana'. Kitab ibtida' sampè' kelas 3. Omor bârâmpa na'-kana' ibtida' kelas 3? Ibtida' kelas 3 kan 7 taon, 8 taon. Kelas 3 ibtida' rèya. Èajhâri Akhlak lil Banin, dâlem akhlak Kanjeng Nabi, è bâkto adhâ'âr. Mon na'-kana' ta' lebur, bâdâ kadhâng atanya, "Dâremma na'-kana' mon ta' lebur ghângan?" Pertanyaanna, jhâ' palebur ghângan, kana'. Palebur Kanjeng Nabi, kan, lho. Dhâggi' noro' lebur ghângan, noro' bunte, kana'. Iyâ, ghâmpang ghâllu, sakèng satèya ghâmpang. Palebur salawatan ghâllu. La palebur ngèdingngaghi salawat na'-kana'. Dhâddhi nga' satèya. Jhâ' palebur ka dangdutan, jhâ' palebur ka Indiaan, jhâ' palebur ka laènna. Ka Qur'an, palebur ngèdingngaghi. Sehingga na'-kana' makè maèn sakanca ro laèn, kebbhi'ân rowa. Pagghun salawat. Iyâ, mon ghi' kana' èajhâri India, èajhâri dangdutan, kakè adâ' makè amaèn sambi anyanyi. Aro kakè cè' pas ghellâ' mon bâdâ ana'na nyanyi, ro, na'. Kadhâng bâdâ pas ghellâ'. Tang ana' mon nyanyi pènter kabbhi. Aghellâ'. Aro masa bangga ro pènter nyanyi. Padahal aro ta' ègressa rèng towan. Iyâ mon ora ulama sè kerras, gagal adidik ana'na ro. Gagal adidik. Akan jhâ' sampè' kakè ngala' ghâmpang, toro' kor ta' nangis, toro' kor ta' ganggu kalakowanna rèng towa, jhâ'. Bahaya. Baca segi pura, berarti ngokèr kakè jârèya padâ kan naksi alal hajar. Molaè ghi' kana' è roma èdangduti malolo. Bhender na'-kana' ta' paham, kana', tapè otek ro. Akhèrra generasi ke depanna adâ' lebur dangdut. Adâ' lebur nyanyi India. Arep jhâ' rèng depanna arè è roma pètè Indiaan. Dangdutan. Bâdâ è roma mètè'aghi MP3 Qur'an. Salon panyarèng mètè'aghi Sudes, mètè'aghi Mahir Al-Muaiqili, ya. Syekh Abdurrahman, Syekh Bisari, misal. Adâ', coma salon Sujud Raja palèng. Sapa sè amoji? Malemmèng. Adâ'. Bilâ malemmèng, bah, èpètè'. Nyanyi kèya. Iyâ, kadhâng sowara ro noro' bunte, man-manyaman enga' penyanyi, ro. Coba soro maca Qur'an, ro, soro man-manyaman. Ta' kèra ghellem, ro. Maca Qur'an sampè' napa, itu mangko nèndhâ Sudes. A'udzubillahi minasyaitonir. Palèng na' aghâr marè, ya. Mon akaraokean coba, Bu, mon ta' seperti bi' Mansur S. Arifin. Dhâddhi, apa, cengkon, ro, jana. Cengkon sambi alè'-palè', ro, man-manyaman. Iyâ, bânnè kèng anu la, bânnè hèranna mon soro maca Qur'an, èpak-rapak, cè' tajwid bâdâ, yâ, ta' parduli. Tapè mon akaraokean, ta' padâ tanpa todus ka orèng, cè' apa, anu, wala ta' èkodhi, ta' èpandil, tadâ', wah, èpanyarèng sakalè, la ta' todus ka orèng, ghâllu. Alhamdulillah, abâ' ta' èparèlè. Bânnè ngènaghi, jâ, kèng karo pon dhâddhi pelajaran, maksudnya dhâddhi pelajaran ka abâ' bân keluargana abâ' ghâllu malè ta' kaloro ka jârèya. Ma'na Islam, ma'na Islam wal idgham wat taslim. Dâddhi ma'na Islam wal idgham panèka tunduk, wat taslim bân narèma, pasrah. Wa ma'na iman huwa qabul qalbi, bân dâddhi ma'na iman panèka narèmana atè. Berarti Islam ko tunduk, ya. Soro ka bârâ', ka bârâ', ka tèmor, ka tèmor. Berarti mon kèng, apa nyamana, mon kèng adhâbuwâghi, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," tapè ta' abhâjâng, ya, ghi' ta' maso' Islam 100%, ghi' ta' maso'. Wa ma'na iman, iman qabul haq, qabul qalb, narèmana atè. Kèng èrè. Ma'nana ghâmpang, kèna. Iman ko qabul haq, narèmana atè. È bâkto abâ' ghering, sè maghering sapa? Kodhu dâ' iyâ. È bâkto abâ', apa nyamana, ekonomi serret, sè maserret sapa? Kodhu dâ' iyâ. È bâkto bâdâ bhârâng ta' nyaman, sè ta' nyaman sapa? Kok kodhu narèma? Mon atèna abâ'na rèya. Mangkana sampè' bâdâ ulama, ulama adhâbu dâ' iyâ. Orèng sè level tinggi la imanna, yâ. Engko' èsabâ' ka sowarghâ ka naraka ta' parduli. Èsabâ' ka sowarghâ ka naraka ta' parduli. Arapa? Apa ca'na Allah? Jârèya bânnè pettha ghâjâ jârèya, kèna. La kan pettha artèna dhâbuna orèng sè la kan ta' 100% narèma apa sè èparèngaghi Allah. Engko' ta' parduli, bâ'. È sowarghâ ka naraka sè pentèng Allah. Engko' apa ca'na Allah? Pasra penno, kèna. Dhâddhi, anu, yâ, sekelas sowarghâ bân naraka rè, ta' terbebani atèna. Apa ca'na Allah? Yâ, bâdâ la karo urusan odi' è alam dhunnya rèya, kèna. Jhâ' dâ' iyâ lagghu', jhâ' andi' ana', jhâ' mandi'â manto, anu, jhâ' andi' ana'. Apa polè? Bhârâng pang-ghâmpang kabbhi. Naraka sowarghâ lho, sè selamanya alal abad. Jârèya kabbhi pècana Allah. Sè pentèng kok abhâjâna untuk Allah. Kabbhi pasra'aghin ka Pangèran, kok narèma. Mangkana mungkin ghi' èparèng takdir nyaman, abâ' asakalangkong ka Pangèran. Èparèng takdir ta' nyaman, abâ' nyengsep, ta' nyaman. Arèya ghi' level mabâ, level biyasa arèya. Yâ biyasa. Padâ bân lambâ'. Abdullah bin Mubarak acabis ka Ibrahim bin Adham, Nabi Tanggal. Tanya'aghi, arèya kan padâ orèng ulama, apa, auliya besar gitu. Tanya'aghi, Ibrahim bin Adham, Ibrahim bin Adham atanya ka Abdullah bin Mubarak. Abdullah bin Mubarak, mongghu kakè orèng, apa, orèng tawakkal apa? Orèng tawakkal. Yâ, mongghu sèngko' orèng tawakkal, yâ, apa, ta' èberri' narèma, èberri' alhamdulillah. Artèna mon ta' èberri' bân Pangèran, ijâ' pa agruwung, la tarèma. Mon èberri', Alhamdulillah, wong mon ghi' iyâ biya' kabbhi bisa. Ndui, mangkè hèwan bisa, mon èpakè kok nyaman. Mon kok iyâ, èberri' ta' èberri', ro. Aduh. Ayo sè jhâu. Èberri' ta' èberri', padâ. Arèya qabul haq. Dhâddhi mon Islam, ma'na Islam, idghon, kodhu tundhu'. Soro ka bârâ', soro ka tèmor, soro abhâjâng, soro apasa, soro azakat, soro jhâ' dâ' iyâ, arèya kodhu tundhu' kabbhi, toro'. Arèya nyamana Islam. Mon iman laèn polè, qabul qalbi, narèman atè. Atè narèma dâ' ka sadhâjâ sè ètakdir bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè manimpa dâ' ka abâ'. Orèng mon èteppa'è musibah, èteppa'è bhârâng ta' nyaman, justru arowa ghâncèna Allah nyongngo'a, bânnè Allah nyongngo'a sè nèng-nèng. Allah matawa ka engko' bân abâ', sabârâmpa arghâna Allah è engko' bân abâ'. Ghering. Dhâghângan ta' paju, misalnya. Pokokna bhârâng-bhârâng ta' nyaman, Pak. Sabârâmpa atèna ka Allah sè. Sabârâmpa arghâna Allah è atèna abâ' è bâkto jârèya. Mon rowa kan jâ' sè buru mon parpan nyaman abhâjâng ayem maca Qur'an nyaman, arèya ghi' ya biyasa kan jâ' orèng nyalo. Orèng parpan nyalo. Tapè kalabân bellâssa Allah, kadhâng ghârâng jârèya, kalakowan nga' jârèya kadhâng musibah, ro. Sataon sakalè, ya, sataon du kalè kadhâng dâteng. Bânnè pas bân arè. Kabânnya'an lemma' malolo, nyaman, nyaman, nyaman. Kadhâng 2 bulân bâdâ, bhârâng ta' nyaman. Pokokna la bâdâ bhâi. Tapè intin bânnè Allah terro onèng, bânnè. Li ta'lamu, malè abâ' paham, malè abâ' onèng, sè jârèya karo arghâna kakè, ya. Arghâna sèngko' ka kakè. Jadi arghâna sèngko' ka. Wallahu ta'ala dzakarahuma fil Qur'an marratan. Allah Subhanahu wa Ta'ala nyebbhut dâ' ka sè duwâ', sè duwâ' kowa, iman, Islam bân iman, fil Qur'an, è dâlem Al-Qur'an, marratan, sakalèyan. Wa arada bihima, bân ngarebbhâghi pasèra Allah bihima kalabân sè duwâ', syai'an wahidan, dâ' ka sèttong parkara. Faqala ta'ala, maka adhâbu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Fa akhrajna, maka makalowar sèngko' man, dâ' ka orèng kana sè bâdâ fiha è dâlem man minal mu'minin, fiha è dâlem naraka rèya kana. Fiha bânnè. Fiha è kottha Lut. Arè sorat Adz-Dzariyat. Fiha, è kampong, dâri kampong, è dâlem kampong, kampong Lut. Minal mu'minin, dâri orèng mukmin. Fama wajadna, maka ta' mangghi sèngko' fiha è dâlem qaryah, qaryah Lut. Ghaira baitin minal muslimin, dâ' ka laènna compo' otabâ dâ' laènna kottha minal muslimin, dâri orèng muslim. Dhâddhi, iman bân Islam èsebbhut bân Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an kalabân ngangghuy sèttong, apa, sèttong parkara. Islam bân iman èsebbhut bân Allah è dâlem sèttong ayat, tapè sè èkarep Allah Subhanahu wa Ta'ala sèttong. Apa ya, rè? Fa akhrajna, maka makalowar sèngko' man dâ' ka orèng fiha è dâlem kampongnga Lut minal mu'minin, arè iman. Iman sè èsebbhut. Terros, fama wajadna, maka ta' mangghi sèngko' fiha è dâlem qaryah ghaira baitin minal muslimin, al Islam. Dua. Sèttong nyebbhut iman, dua minal muslimin nyebbhut Islam. Tapè sè maksod rè ma'na sèttong. Ma'na apa? Iman. Sè maksod ma'na iman. Dhâddhi lafal dua, lafal dua, tapè sè maksod sè buru masèttong. Dhâddhi iman bân Islam ghâ' akan ta' nèng pèsa la, kan? Islam bân iman. Walam yakun illa baitun wahid, bân ta' bâdâ atau ta' èpangghi kecuali roma sèttong. Wa dzakarahuma, bân nyebbhut pasal Allah huma dâ' ka sè duwâ', Islam bân iman, marratan, dâ' halè sakalèyan. Bima'nayaini, kalabân dua makna, mukhtalifaini, sè tabidâ kaduwâna. Fi qauli ta'ala, è dâlem dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qalatil a'rabu amanna." Adhâbu pasèra orèng-orèng Arab Badawi, orèng kampong, orèng pelosok, orèng dhisa, "Amanna, iman kabbhi sèngko'." Qul, dhâbuwâghi Muhammad, "Lam tu'minu, ta' iman dhimèn kabbhi. Walakin, bân tatapèna, qulu, adhâbu dhimèn kabbhi, aslamna, iman, Islam sèngko' kabbhi." Yakni, yakten, ngarebbhâghi pasèra Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Antum, tunduk dhimèn kabbhi, walam tansarih, bân ta' lapang jembhâr bihi kalabân iman, sudurukum, ponapa atè-atèna dhimèn kabbhi." Bâdâ è Al-Qur'an, Allah nyebbhut sèttong, nyebbhut Islam bân iman ghellâ' sakalèyan, kan? Nyebbhut sakalèyan. Dâlemma. Tatapè kalabân makna, bima'nayaini mukhtalifaini, kalabân dua makna sè bhidhâ. Arè ayat. "Qalatil a'rabu amanna," sèttong, iman. "Qul lam tu'minu." Jhâ' dhâbuwâghi Muhammad, "Lam tu'minu, ta' beriman dhimèn kabbhi. Walakin, bân tatapèna, qulu, adhâbuwâ, aslamna." Adhâbuwâ dhimèn kabbhi, "Aslamna," panèka Islam sèngko'. Dhâddhi, èsebbhut sè kaduwâ, Islam bân iman, halè sakalèyan kalabân dua makna sè bhidhâ. Dhâddhi, iman sè partama rè kèna, "Qalatil a'rabu amanna." Partama, amanna iman. Pas Kanjeng Nabi adhâ-, pas Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi, "Qul lam tu'minu," bâli' adhâbuwâghi Muhammad, "Lam tu'minu, ta' iman." Lho. Orèng Arab Badawi adhâbuwâghi, "Engko' beriman." Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi, "Ta' beriman." Sè maksud iman sè partama bi' iman sè kaduwâ arè laèn. Dua makna bhidhâ. Dhâddhi iman sè partama, orèng Arab adhâbuwâghi engko' beriman, iman level mabâ sakèng apa. Sè maksodaghi Allah, "Qul lam tu'minu," ta' beriman, ta' beriman kok, ta' beriman 100, iman sè ghântheng maksodda, ya. Dhâddhi sè maksod, dhâddhi makna iman èsebbhut du kalè, tapè sè maksod dinna' kalabân makna sè bhidhâ. Dhâddhi iman sè partama bi' iman sè kaduwâ la laèn. Dhâddhi imanna orèng Arab bân Allah Ta'ala èdhâbuwâghi, "Lam tu'minu," bânnè pas ta' beriman, bhunten. Ghi' ta' pantes untuk èkoca'aghi iman 100% ghi' ta'. "Walakin qulu aslamna," tetapi adhâbuwâ Pasèra orèng-orèng A'rabi, "Aslamna, sèngko' Islam." Apa Islam, Pak? Sèngko' tundhu. Ghi' tundhu mungkin. Arapa polana ghi' ta' ècapo' ujian, kana'? Ghi' ta' ècapo' apa, ghi' ta' ècapo' bhârâng-bhârâng ta' nyaman sè ngapa. "Walam tansharif bihi sudurukum." Atèna ghi' ta' cembhâr, gitu. Atèna ghi' ta' cembhâr. Coma la tundhu dâ' iyâ, ka aturan Islam ghi' la tundhu dâ' iyâ. Ka aturan Islam la tundhu. Jadi, Islam iman èsebbhut è dâlem Al-Qur'an sakalèan, marrah, kalabân sakalèan. Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Islam sè partama bân Islam sè kedua jârèya ma'nana sèttong. Jadi, nga' sè ghibur ya, minal mu'minin, sèttong. Masih ada muslimin. Tapè ma'na jârèya sèttong. Ma'nana sèttong. Dhâddhi Islam otabâ iman sè adâ' bân iman sè kedua padâ. Level la, level la. Allah è bâkto matoron adzâb dâ' ka kaum Nabi Lut, Allah Subhanahu wa Ta'ala èpatoron ka adzâb ka masyarakat Lut. Allah Subhanahu wa Ta'ala coma orèng-orèng Islam èdhâbuwâghi minal mu'minin, kan? Orèng mukmin. Tapè kor ghi' anyama orèng bertauhid, orèng sè mangakui Allah tadâ' pangèran kecuali Allah, Allah diselamatkan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa? "Wa ma wajadna fiha ghaira baitin minal muslimin." Arèya sè maksud. Dhâddhi Islam sè ghi' bhuru otabâ iman minal mu'minin bân muslimin sè ghi' bhuru level padâ. Ma'nana padâ maksudnya. Tapè bâdâ kadhâng Allah Subhanahu wa Ta'ala nyebbhut dâ' ka Islam bân iman sè ghi' bhuru sakalèan, bima'na ya ini kalabân duwâ' ma'na sè bhidhâ, ya. Sakalèan, amanna, è dâlem ayat sèttong maksudnya. Qul lam tu'minu. Iman èsebbhut du kalè, amanna, kalabân fi'il madina, ini fi'il mudhari', tapè lafal iman kèya. Tetapi sè maksud, iman sè partama bi' iman sè kedua jhughân laèn. Walakin qulu aslamna, bân tetapina adhâbu aslamna. Dhâddhi level iman sè partama ro level Islam sè ngapa? Wala, yakni wa antum wa lam tansharif bihi sudurukum. Al-Fatihah. Amin. Alhamdulillah, yasin.